Mga idol, kain na po tayo mga idol. Ito ang ulam natin ngayon idol. Yung niluto ko kanina idol na gulay. Sarap nito idol, sabaw pa lang ulam na. Yummy idol ang gulay na ito idol. Napaka healthy idol, lalo't may kasamang ampalaya. Sarap idol, saka ipiniritong tilapia idol. Sinaog natin yung piniritong tilapia idol sa gulay kanina. Yummy nito idol, sarap. Yan idol oh. Saka naghiwa tayo idol ng pipino idol. Saka sinangag idol. Yan idol oh, sarap. Sinangag idol. Yummy. Saka saging. Yan idol oh. Sarap. Ito pa lang sa gulay idol, yummy na. Panalo na tayo idol. Wow.